Komite o nivo dan lalit kont piratri i dir ki zot annan levidans pour pourswiv 11 sispe pirat somalyen. Bato gard lakot Sesel Topaz ti atrap sa 11 dimoun avantyer swar dan delo teritoryal Sesel e zot ti ariv Mahé bomaten. Prezidan James Michel, tyermenn sa komite o nivo, Minis Joel Morgan e bann o zofisye SPDF in felisit manm lekipaz Topaz e gard lakot Sesel pour zot zefor pour asir sekirite zone ekonomik eksklizif pei. Larive Topaz kot baz gard lakot Bois de Rose ver 10 er bomaten. Abor ti annan 11 sispe dan piratri ki Minis Morgan, manm SPDF, Biro Attorney Zeneral e lafors lapolis ti pe esper zot. De lapar Prezidan Michel, pep Sesel e Lafors Defans ti annan felisitasyon pour sa bann manm gard lakot ki'n fer sa loperasyon. Ou kontinyen fer bon travay. I dir mwan dir zot ki Komite o nivo ti rankontre, enn fwa ki nou ti'n ganny lenformasyon ki bann pirat ti'n ganny atrape, e nou ti anmenn Biro Attorney Zeneral on board, e nou ti pran en desizyon ansanm baze lo levidans ki ti ganny ranmase avek sa bann pirat. Nou ti pran en desizyon ansanm ki nou annan en case pour nou kapab met sa devan lakour e ki nou santi fortman ki nou annan ase levidans pour annan en konviksyon, pour annan en prosekisyon e en kondanasyon kont sa bann pirat somalyen. Mon krwar si nou kapab annan en kondanasyon, i pou en mesaz tre for ver lakominote enternasyonal e ver lemonn an antye, ki Sesel i serye dan son lalit kont piratri e ki nou pe pran nou responsabilite tre seryezman dan sa demars. Si sa bann sispe ganny trouve koupab, zot pou definitivman ganny anprizonnen isi. Deza la, Sesel pou bezwen depanse avek sa bann Somalyen. Me sa ki mon le dir, se nou polisi lo lapar gouvernman, se ki otan ki posib, enn fwa ki zot in ganny kondannen e bann fasilite dan Somali in pare pour pran zot, a en moman done nou pou le repatri zot ver en prizon avek bann lotorite somalyen, avek gouvernman tranzitwar Somali, dan en prizon Lasomali. Akoz nou santi ki gouvernman somalyen osi, i bezwen pran responsabilite pour son sitwayen, i pa kapab ki lezot pei i gard sa bann dimoun dan prizon endefiniman dan sa pei, e nou, nou pey pour zot. Nou pey tou bann kou pour zot, taxpayer Seselwa i pey pour zot. Sa bann Somalyen ti ganny atrape 225 mil notik nordwes ek Mahé. Sa distans i fer ki zot ti dan delo teritoryal Sesel. Topaz ti bord en bato iranyen ki zot ti'n detekte dan sa rezyon, apre ki lenformasyon atraver Linyon Eropeen. E de ki zot ti'n fini verifye sa bato iranyen, zot ti apersevwar de trwa pti bato ki pe apros zot a tout vites. E la zot ti remarke pour dir i annan keksoz pe al mal e zot ti prepare, zot ti vwar en latak e sa bann pti bato ti atak zot. E nou bato ti retalye. E dan retalyasyon nou nobou kaptir de skiff avek en mothership ki ti annan 11 sispe Somalyen abor. Depi ki bann lensidan pirat in konmanse dan delo teritoryal Sesel, i fer premye fwa ki zot tir direkteman lo gard lakot. Anfen, i ti dan lannwit, e dan lannwit petet zot in konfiz bato. Akoz nou pe dir ou ti annan en lot bato dan larezyon, zot in kapab konfize lekel, zot pa'n vwar egzakteman lekel bato ki zot ti pe atake. Minis Morgan in dir ki sa loperasyon i montre ankor enn fwa ki Sesel i annan sa kapasite, malgre tou defi e konstrent, pour fer en loperasyon pour defann son teritwar otan ki posib avek resours ki annan e led enternasyonal.